Bunã seara shi ghini vã aflãm la unã nauã muabeti armãneascã. Tora seara va s-him live cu unã tiniri armãnã di Bucureshti, dit naua generatsii. Bunã seara, Vio! Haristo ti cãlisiri. Ca totna, prota oarã, tu ahurhitã am niheam emotsii, mini, ma multu ca atsel cari zburashti, shtii? Shi mini am. Ca totna, shi ca niheam, tora niheam ca aushi, cu tuti cã him niheam tiniri, s-ahurhim cu atsea tsi totna armãnjlji dzãc di ahurhii. Da. Di iu vinirã pãpãnjlji a tãi, ma s-shtii? Da, pãpãnjlji a mei eara tuts grãmustenj. Papu a meu Bajdechi, dit partea paternã, fu amintat tu Gãrtsii, la Edesa. Dapoaia elj s-dusirã tu Cadrilater shi shidzurã aclo, dapoaia neasirã la Cãlãrash. Shi maia mea dit partea paternã, dit fumealja Ghitsã, s-amintã tu Cadrilater shi dapoaia s-neasirã Cobadin. Shi papu Carabash, fendi al mami, eara shi fumealja lui, eara shi ea dit Vãrgãrii, ama el s-amintã la Sinoe. Shi maia cari easti dit partea al mami, taifa ei tut dit Gãrtsii, dar mama s-amintã tu Romãnii, tu Hagilarea. Mushat. Deci ai shi di la Carabash, shi di la Ghitsã, shi di la Bajdechi? Da. Shi di la Nurciu, Nurciu. Shi di la Nurciu, maia, da, da. Mama, maia di la mamã ta, shi di la Nurciu. Ashi. Ashi. Shi tini ti amintashi, dupã cum shtim, Bucureshti. Ma pãpãnjlji, cãt earai njicã, avushi la hoarã pi cariva, pi vãrã di elj, i shidzushi mash aua Bucureshti? Nu, n-avui pi canã la hoarã. Cãndu earam njicã, earam niheamã anvirinatã cã nu aveam iu s-neg tu vacantsã la hoarã, cã tuts cilimeanjlji avea soi la tsarã, la hoarã. Mama s-amintã tu Megidia, ama s-mutã Bucureshti cãndu avea 8 anj, shi tutã soia s-mutã. Shi tata easti di Bucureshti shi nu, n-am pi canã la hoarã. Da, da, da. E, niscãntsã shtii cã duchescu aestu lucru, cã aveam ma multsã sots ashi cari eara ashi anvirinats, cã nu avea pi cariva la hoarã, shtii, s-ducã, s-veadã shi elj. E. Ma tini ma criscushi tu cãsãbãlu aestu ashi mari, na, tu Bucureshti. Duchishi cãndu earai njicã cã earai parti di altu tsiva, altã culturã, i ducheai unã diafurauã ashi di alantsã, cã minduescu cã tu Bucureshti nu earam Custantsa, Custantsa eara di multsã Bucureshti, nu eara ahãt multsã armãnj. Ma ducheai aestu lucru shi dapoaia shi niheam, ghini, shi niheam cãndu criscushi, cã minduescu cã la 4-5 anj nu ducheai, dar cãndu acãtsashi s-achicãsescu lucrili. Cred cã cãndu aveam 3-4 anj, duchii, cã nesh la grãdinitsã. Pi mini mi criscurã maili a meali shi papu, shi zburãrã daima cu mini armãneashti. Shi aestã fu prota limbã pi cari u anvitsai. Shi cãndu nesh la grãdinitsã, duchii cã nvitsãtoarea shi alantsã cilimeanj nu angãldãsea, nu achicãsea tsi dzãtseam. Shi ashi, cãndu criscui, aveam 5-6 anj, ded seama cã him ahoryea, cã zburãm altã limbã acasã. Shi, da, dapoaia anvitsai românã di la televizor, di la sotslji a mei cu cari mi agiucam shi ashi. Ma tuts aeshti cu cari, la sculii, cãndu earai la grãdinitsã, ducheai cã s-mutrea altã turlii, cã ti mutrea altu fel, cã, nu shtiu, pozitiv i negativ, nu shtiu. Mi-agãrshii. Cãndu earam njicã, dip, nu mai shtiu, ama nu cred. Cãndu earam la sculii, Earam ntribatã tsi easti cu numa mea, Bajdechi, cã nu easti unã numã mucãneascã. Shi daima lã dzãtseam cã hiu armãnã, shi niscãntsã shtiau tsi suntu armãnjlji shi eara, mi mutrea cu tinjii, canãoarã nu dzãsi tsiva arãu, shi eara chiar curioshi s-aflã ma multi. Shi atselj tsi nu shtiam, li explicam ashi niheamã tsi easti cu noi shi eara shi elj interesats. Ashi cã pot s-dzãc cã nu, canãoarã nu vidzui. Avushi experientsi pozitive, nu avushi experientsi negative. Mash pozitive, da, da. Mini ti shtiu pi tini di multu, di cãndu earai njicã, shi shtiu cã totna ti loau a tãi la eventurli tsi li adra armãnamea aua Bucureshti shi niscãnti ori ti vidzui cãt earai njicã shi pi scenã shi tsi vream s-ti ntreb, yineai ashi di harauã sau yineai cã ti loau a tãi? Cum tsã aduts tini aminti? Cum fu chirolu atsel cãndu yineai la tuti, la Primuveara, la 23 di Mai? Nj-aduc aminti cãndu earam njicã, nu shtiu cãts anj aveam, dar prota oarã a mei dzãsirã s-yin cu elj, shi nj-avu hari, nj-adrai soatsã armãnj cu cari vream s-mi adun shi ti atsea cafi an vream s-neg la eventurli armãneshti, s-mi adun cu eali. Ama nj-avu hari shi spectacolul pi cari lu videam pi scenã shi muzica armãneascã shi giocurli armãneshti. Shi pot s-dzãc cã, da, yineam cafi an cu harauã. Easti important s-shtii cã amãrtii, ma cunuscui vãrã ndoi cari yinea mash shi cã li dzãtsea mã-sa shi fen-su, shtii? Shi nu acãtsarã ici hari di lucrul aestu, shtii? Ma lai easti cã lj-avinarã ma multu, shtii? Lj-avina di armãnj, cã nu ma, cãndu criscurã, dapoaia dzãsi, nu ma neg la zurli atselj, nu ma, gata. Da, pãcat. Da, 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 e amãrtii easti. E amãrtii. Shi tut cã nj-adush aminti cã earai njicã shi cã ti dutsi, cã yineai la eventuri, tu un an, ma nu alãtusescu, tu 23 di Mai, ti vidzui pi scenã shi cãntai cu flaut. Shi vream s-ti ntreb, la flaut. Shi vream s-ti ntreb, cum agiumseshi s-cãnts la flaut? Ma tsã arisi, minduescu cã e ghini, nu-i ghini, ca pãrintsãlj s-da cilimeanjlji s-anveatsã vãrã instrument, tsiva tu domeniul aestu muzical? Da, tora nj-aduc aminti cã earam, cred cã tu 2012 sau 13, mi alinai pi scenã shi cãntai la flaut ndauã cãntitsi armãneshti. Da, easti un lucru multu bun ti cilimeanj s-anveatsã s-cãntã la un instrument muzical. Eu ahurhii cu flautlu la 7 anj, cãndu ai mei nj-acumpãrarã un flaut ma njic, cari s-numeashti bloc-flûte, shi cãntam cu el. Dapoaia aprucheai un flaut ma mari di la Mihai Prefti, cari mi vidzu di Canada, cari mi vidzu pi Facebook, cã cãntam cãntitsi armãneshti pi Facebook, shi nji pitricu unlu adevãrat shi ma mushat. Shi di atumtsea anvitsai multu ma cu hari shi nu mi minduii ca s-adar tsiva ma largu cu el, cãntam ti mini shi di aestã lucru dzãc cã easti ghini ti cilimeanj s-anveatsã s-cãntã la orice instrument, cã easti ghini ti elj s-dezvoltã urechea muzicalã, ritmul shi easti shi multu terapeutic, easti relaxant. E ghini aestã cã ti avdu, e mushat. Eu unãoarã earam la unã turlii di cor, ashi, shi atumtsea aduchii cã hiu afon, afon, afon. Nu puteam s-dzãc dauã, trei noti dupã atsel cari putea s-dzãcã re, do, nu shtiu tsi, pãrmac shi eu nu puteam. Deci hiu praf, dar ti achicãsescu shi ashi minduescu cã, shi minduescu cã poati eara ghini s-ncercu s-nvets. Dar shi tora pots s-ncerci s-cãnts la pian, la chitarã. Minduescu cã atsea di soni oarã cãndu earai la noi, u vidzui shi chitara, mash cã ashi di... A, da, u vidzui. Eu dzãc cã s-ncerci. Va s-videm vãrãoarã. Ghini. Ghini, s-nidzem ashi niheamã ma largu, cã nj-adrai shi ma multi ntribãri. S-armãnem tu cumata aestã cu armãnamea. Tini erai vãrã 2 anj, shtiu eu, mã ntribai, la Pilisterlu, cari easti parea di giocuri armãneshti di la Sutsata Culturalã Armãneascã di Bucureshti. Da. Shi vream s-ti ntreb cum agiumseshi, ma s-tsã arisi, cum shidzushi, cum fu? Cum agiumshu eu la Pilister? Eara 2018, cred, atumtsea avdzãi cã s-adarã un nau parei di pilisteri. A, cã fu un chiro ma adrã. Cum? Pãi, eara un chiro cãndu nu ma fu Pilisterlu, parcã, nu? Shi ashi easti. Generatsia veaclji vru s-adarã unã nauã generatsii shi s-adrarã repetitsii. Shi eu avdzãi di la niscãnti soatsi di-a meali cari neasirã, nji dzãsirã s-yin shi eu shi nesh di ndauã ori shi nj-avu hari. Shi di atumtsea shidzui la Pilister 2 anj shi giucai aclo. Fu multu mushat, nj-aduc aminti cu harauã cum fu, nj-adrai multsã sots shi am amintiri mushati. Dit chirolu cãndu erai tini, sigura nj-aduc aminti cã fu tu America cu Pilisterlu shi aestã nj-armasi tu minti cã, na, nu agiungu, bã, pareili di gioc armãnescu ashi cafi an. Shi mi minduescu, nu shtiu, va nji dzãts tini, ma s-agiumsirã vãrãoarã sau atsea fu prota oarã tu America. Eara tu America la un festival. Tsi festival shi cum agiumsit aclo? Shi cãts fut? Ashã, tu 2019 fum la festivalul di la New York, cari s-numea Romania Day on Broadway. Cum agiumsim aclo, eu am unã tetã cari easti la New York di multu, s-dusi aclo cu fumealja. Ea mi vidzu, ea shtea di mini cã gioc la Pilister shi s-adar eu shi mi vidzurã pi tuts pi Facebook shi ea mi ntribã unã dzuã cum putem s-adrãm, s-yinim shi aclo, cã easti unã comunitati multu mari di armãnj shi la New York shi va s-hibã mushat s-nã alinãm pi scenã, cã ashi. Shi vrum s-adrãm aestu lucru, azburãm cu organizatorlu festivalului Romania Day on Broadway, cu Ștefan Minovici, cari easti shi el armãn. Shi fu multu hãrios cãndu avdzã cã vrem s-yinim shi, da, cred cã, da, fum prota parei di gioc cari neasi în America s-gioacã shi azburãi cu sotslji a mei di la Pilister, cari vru shi cari putu, nã organizãm shi neasim. Shi avui mari ajutor di la teta mea, di la familia Manta, cari nã apruchearã la elj acasã shi shidzum la elj, vizitãm multu New Yorklu shi easti un cãsãbã multu, multu mari shi plin di oaminj dit tuti vãsiliili shi easti cum îl videm noi tu caduri sau în filme, easti multu mushat shi vidzum multu. Shi aclo chiar furã multsã armãnj, cred cã cafi un di noi avea soi New York shi neasim s-giucãm aclo cu... Giucat fix pi Broadway, nu? Aclo fu scena. Da, s-ancljisi unã bucatã, unã cumatã di Broadway shi puteai, adrarã unã scenã, cum adrãm noi la 23 Mai, shi eara multã lumi. E, agãrshii s-dzãc tu ahurhitã, cã tsã dzãsh cã tu ahurhitã am niheamã emotsii, pãnã duchescu eu cu, cum s-lji dau cali. Ma s-aibã cariva vãrã ntribari shi ma s-putem, shi ma s-hibã decentã ntribarea, va s-apãndãsim. Vream s-ti ntreb tora di facultati, cã tsi nj-atrasi a njia atentsia shi cãndu u vidzui, ghini, bitisish ASE-ul, multsã bitisescu ASE-ul, ma nu ahãt multsã bitisescu tu unã limbã xeanã, adrash facultatea tu englezã. Cãtse alipseshi s-adari tu englezã shi nu tu romãnã? Shi cum agiumseshi shi la ASE, pãn tu soni? Ashi, prota oarã cãtse tu englezã, engleza limba englezã nj-avu hari daima. U anvitsai di la 8 anj shi vrui s-anvets, s-adar facultatea în limba engleză. Mi mindui cã eu voi s-studiez relații economice internaționale la ASE. Mi mindui tsi voi s-adar shi cã tsi s-adar la ASE, cã suntu ma multi facultãts la Academia de Studii Economice. Shi nj-alepshu aestã facultati di relații economice internaționale tu limba englezã, cã nj-avu hari materiile pi cari li anvitsam aclo. Shi cã, ashi, vream s-neg shi tu Erasmus. Shi ti atsea... Shteai, ninti s-intri la facultati, mi minduescu, ntreb, nu shtiu, shteai ghini englezã? Aveai anvitsat, shteai? Da, multu ghini. Anvitsai la shcoalã. Pots s-nedz, ti ntreb, cã eu adrai tu românã. Minduescu cã e greu, i nu s-nedz s-adari unã facultati, i nu shtii limba atsea. Ma s-dzãtsem, nu shtii englezã. Eu dzãc cã ma s-ai un nivel di B2. Cari easti ashi shi ashi? Ashi shi ashi, B1, B2. Eu am, s-dzãc, am un nivel ma avansat. Ama nu easti multu, multu greu, dar trebuie s-shtii baza. Unã bazã lipseashti, dzãts tini cã unã bazã lipseashti. Ashi easti. Tip afon shi s-nedz. Cã profesorii zburãscu mash englezã. Chiar easti un lucru bun cã nesh shi aveam emotsii s-nã zburascã giumitati românã. Giumitati românã. Dar nu, cã elj chiar zburãscu, suntu profesori multu bunj shi zburãscu mash englezã shi nj-avu hari tut tsi anvitsai aclo shi alepshu ghini. Suntu pirmiti la alti facultãts, eu dzãc cã taha easti englezã, ma zburãscu, da. Ashi, avdzãi, tora na. Da. Tini cãt adrash facultatea, acãtsash pusta di pandemie shi, di tsi shtiu mini, ma nji dzãts tini s-nu alãtusescu, adrash shi fizicã facultatea, adicã nidzeai fizicã la facultati, ma acãtsash shi un chiro cãndu adrai online, mea ca tora pi Zoom, fix ca tora pi Zoom, mash cã eara un... Da. Cum u vidzush aestã? Cã, na, eu un cari nu adra ahtari, adra mash fizic, nu pot s-dau apandisi cum fu. Cum fu diafora aestã, cã ninti nidzeai la sculii shi dapoaia shideai tu fatsã la un ecran, singur tu udã, shi mutreai la un cari zbura. Cum u duchish? Cum fu? Oh. Da, eu primshu mash un an shi giumitati în format fizic. Nu eara pandemia pi atumtsea. Shi un an earam în București shi giumitati di an earam în Olanda, în Erasmus. Shi earam, dapoaia cãndu yini pandemia, eu mi turnai dit Olanda shi în februarie, martie shidzum acasã 2 anj shi giumitati. Ti mini nu nj-avu multu hari, cã preferam s-mi ved cu sotslji a mei, cu profesorii, s-am interacțiunea face-to-face, s-zburãm, s-adrãm proiectele împreună deadun shi nu fu un lucru multu mushat. Ama, ma nclo, mi obishnuii, pot s-dzãc, cã eara multu ma comod s-adari cursurile shi di acasã. Shi fu, s-dzãtsem cã fu eficient, anvitsai, ama nu easti idyea lucru cu facultatea. Nu easti unã experientsã tsi vrei s-u ai iara, nu? Ashi e. Nu. Ma s-pot s-dau chirolu nãpoi, alidzeam s-adar tuts 3 anj fizic. Fizic. Da. Shi aduseshi adineavra, ma cã s-ligã, shi aduseshi tini adineavra zborlu di Olanda shi di Erasmus, shi aestã eara ntribarea tsi vream s-u bag tora, cã tini giumitati di an, dit aeshti 3 anj di facultati, nidzeshi cu programlu Erasmus tu Olanda. Shi, evident, ntribarea easti cãtse Olanda shi cãtse nu altu crat shi cum fu aclo, cum fu bana tu altu crat xen shi ma s-fu ti tini prota oarã cãndu fudzish largu di a tãi. Shi cum duchish, tsã fu greu, tsã fu lishor, cum fu? Prota oarã cãtse Olanda. Mini cãndu earam clasa a 12-a la liceu, mi minduii, amãnat, cã eu voi s-adar facultatea tu altu crat. Shi avdzãi cã Olanda shi vidzui cã Olanda easti unã vãsilii iu universitãtsli suntu multu buni shi puteam s-anvets tsi vream eu, economie shi mediu internatsional. Ama eara niheamã amãnat. Avdzãi di la unã cusurinã di-a mea cari fu shi ea în Erasmus shi easti multu ma mari ca mini, adrã 6, cã pot s-neg în Olanda, dar ama cu aestu program Erasmus. Shi nji dzãsi cum easti, nj-avu hari shi dit prota dzuã, eu shteam cari easti obiectivul a meu, s-anvets multu ghini primul semestru ca s-am noti mari, ta s-prindu un loc, s-neg în Olanda. Shi nesh tu cãsãbãlu Zwolle, la University of Windesheim, cari fu unã universitati multu bunã, adra multi proiecti practitsi, eara pi applied sciences shi aveam multi materii cari nu eara mash di teorii, dar shi adra multi lucri în echipã. Shi eara, mi ntribash shi ama fu greu. Ti ntribai dacã fu prota oarã cãndu fudzish di ningã a tãi shi cum fu aestu lucru? Da, eu vream s-adar aestu lucru. S-ved cum easti s-bãnedz ma largu, la cãmin, fãrã a tãi shi fu multu mushat. Shi shidzui la cãmin, avui un colegã cu cari shidzui, eara di Taiwan shi fu multu interesant ti mini s-cunoscu, s-bãnedz cu altu cariva. Da, cu altu cariva cari eara di pi alt continent shi nj-adrai ashi, ahãt di multsã sots aclo, cu cari nica azburãscu shi nica mi ved cafi an, shi ligai multi prietenii. Fu nai ma mushatã experientsã dit tora, ti mini. Ma vream s-ti ntreb, pi ningã aestã facultati shi, na, bana largu di pãrintsã, cum u duchishi sau cum vidzushi tini bana dit Olanda? Cãndu adari unã comparatsii shi cu bana dit Romãnia, tsi vidzushi ahoryea? Shi tsi eara idyea ca la noi shi tsi eara ahoryea? Olanda easti unã vãsilii multu mushatã. Tsi nj-ari hari tu Olanda easti faptul cã oaminjlji suntu multu organizats, cã puteai s-nedz cu bicicleta iutsido, shi chiar aestu lucru adram, nj-acumprai unã bicicletã cu cari nidzeam oriunde, shi la sculii, shi tu orash, shi s-acumpãr mãcari shi ashi. Nu nj-avea hari chirolu, cã eara ma frig. Suntu multi, multi lucri ahoryea di Romãnia, cã easti unã tsarã vesticã, lumea easti ma organizatã, ma civilizatã, ma ashi. Elj au grijã multu di mediu shi di atsea elj nu neg cu amaxili multu shi neg cu bicicleta, cu trenul. Shi aestu lucru eara ahoryea di Romãnia shi nj-avu hari s-ved. Recicleadzã, Cristina, uite, easti multu. Recicleadzã cuprii? Reciclam tut, tut, da. Nafoarã avea unã guvã mari, da, sãpatã tu pãmãnt, tu loc. Tu loc shi tini n-aveai voie s-aruts cupria iutsido, tini trebuia s-selectezi. Plastic la plastic, cunets, da. Da, eara foarte organizat shi tutã lumea urma regulile. Da, easti, da, easti cu cupriili, easti, la noi, iu ti mutrescu cuprii, minduescu, aclo eara cuprii, ashi cum ti mutrescu la noi, niscãnti ori cã nedz pi cali shi ma vedz cuprii? Nu prea, nu prea, nu prea. Da. Minduishi vãrãoarã, sau shi ntribarea easti dacã ti turnashi pãn tora sau minduishi s-ti tornji, nu shtiu, ti un chiro stabilit, un an, doi, sau ashi primnari, aclo iu adrashi, sau minduishi la aestã, s-ti tornji pri aclo vãrãoarã? Nu mi minduii, ama s-aflu un job în Olanda, da, cãtse nu? Nu tutã bana, ama un an, doi, cred cã da, cãtse nu? Shi s-agiundzem tora, ti turnash di Olanda, bitisish facultatea shi acãtsash master. Ma acãtsash master la altã facultati, altu domeniu, la SNSP, minduescu, da, va nji dzãts tini, shi s-ti ntreb cãtse altu domeniu shi cãtse altã facultati. Ashi, dupã tsi bitisii IASE, mi minduii cã trebuia s-mi minduescu tsi voi s-adar tora. Nu ma vream s-adar master, cã shteam cã s-anvets idghiili lucri nica 2 anj. Shi mi minduii cã mini, a njia nj-ari hari s-zburãscu multu shi cã pot s-adar tsiva pi comunicare. Ashi cã nj-alepshu s-neg la SNSPA, la master di comunicare shi resurse umane, HR. Shi aestu fu shi primul meu job, tut pi HR, în recrutare. Shi vrui s- Vrei, ma, aestu easti tu românã, nu? Nu ma easti tu englezã? Da. Nu avea opțiune pi englezã shi di-atsea. Da, chiar vrui, chiar vrui s-ved, da, cãndu mi turnai s-anvets iara tu românã, fu prota stãmãnã ciudat. Dupã 3 anj di englezã, 3-4 anj mash tu englezã? Mash englezã avdzãi shi ghivãseam tuti cursurli pi englezã shi angrãpseam proiecti pi englezã, tora easti pi românã shi easti la fel de bine. Da, e ghini. Shtiu cã dupã tsi bitisishi shi cu Pilisterlu shi ashi shi cu facultatea, agiumseshi la CTRM. Minduescu cã multsã cari mutrescu shtiu tsi easti CTRM-ul, Consiliul a Tinirlor Armãnj, easti un organ di lucru di la Fara Armãneascã di Romãnia. Shi shtiu cã agiumseshi shi la CTRM, ti vidzui niscãnti ori cã shi andrupãshi, shi agiutashi la s-andreagã eventuri shi vream s-ti ntreb cum u vidzushi aestã di la atsel cari s-alinã pi scenã, shtii, la atsel cari acatsã s-adarã lucru. Tsi lucru tsi adarã, cã badz mãna pi telefon, asunj pi atsel, yinã, adarã, nu shtiu, lucri. Cum u ducheshti aestã? Cum fu ti tini alãxearea aestã shi cum duchishi ti armãnami? Cã mea, minduescu cã puteai s-nedz la, ari ONG-uri aoatsi Bucureshti cãti vrei. Shi cum fu aestã? Cãtse alipseshi aestã, s-nedz, s-agiuts shi parea aestã di tiniri cari andreadzã shi cum fu ti tini? Da, eu shteam di CTRM di multu, multu chiro, di cãndu earam njicã shi shteam cã tuti eventurili la cari eu nidzeam, la Primuvearã, la 23 Mai shi ashi, eara adratã di tinirlji di la CTRM. Cum, eu agiumshu la CTRM anlu aestu, am un sots di la Pilister, pi Cristi Jiru, cari easti tora prezidentul la CTRM shi shteam cã ari ananghi di agiutor ti s-organizeadzã eventurili. Shi azburã cu noi, cu mini shi cu niscãnti soatsã di-a meali, tut di Pilister, cu Maria Gheorghe, cu Tania Tasiu, Tania Papacu shi ashi. Noi vrum s-lu agiutãm shi azburãm cu el, cu voi. Shi ashi agiumshu shi eu Pilister, în CTRM. CTRM. Shi hiu hãrsitã cã putui s-agiut s-organizez la Primuvearã, fu multu mushat, inshi mushat shi la 23 Mai la fel. Da, e ghini, duchescu cã fu totushi tsiva util, nu? Adicã cã ti agiutã niheam cã... Da, fu multu util shi sper s-pot s-ma adar ma multi. E. Tora cã hii ma mari shi mea, agiutashi shi earai shi la CTRM cu andrupãshi, cu eventuri, vidzushi. Pots s-dzãts cã ducheshti altã turlii armãnamea, u vedz cu altsã oclji? Cum tsã si pari? Cã unã easti cãndu hii njic shi tora dupã tsi ai unã njicã experientsã di banã, ai, bitisishi facultatea, lucredz, adrashi shi, nu shtiu, na, earai shi pi scenã, earai tora shi dinãpoi a scenãljei, ducheshti altã turlii bana aestã armãneascã, ashi? Cred cã tora Cãndu eram njicã, videam, nu shteam ashi ahãt di multi lucri di armãnami. Tora anvitsai cã suntu multu ma multsã armãnj tu tuti vãsãliili. Tora ved cari suntu, dzãtsem, problemili pi cari li ari comunitatea armãneascã. Shi cum ved eu comunitatea tora, cred cã easti unã comunitati mushatã, di cari eu hiu mãndrã cã hiu parti. Shi pot s-dzãc cã tora achicãsescu comunitatea multu ma ghini ca atumtsea. Da, easti important, cã nu di multsã, shi ma multu nu di multsã tiniri, shtii, nu achicãsescu, tuts mutrescu, armãnj, niscãnti giocuri, ba, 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 shi ahãt, shtii? Nu, ma multu nu. În fine, hai s-tritsem niheamã shi ma largu shi di armãnami, cã va s-aureascã la oaminj, va li s-aureascã, cã zburãm mash di aesti cauzi. Nu cred, nu cred. Vream s-ti ntreb cã vidzui cã totna tsã ariseashti, ghini, shi a njia nj-ariseashti, aestã nj-arisi shi a njia la tini, cã tsã ariseashti, tsi nj-ariseashti a njia, s-ti primnji pit lumi, pit cãsãbadz, craturi alti, ahoryea. Tsã arisi ma multu ashi vãrã loc, iu fushi? Da, cred cã pot s-dzãc cã vãsãlia cari nj-avu hari pãn tora, nu pot s-dzãc un cãsãbã, ama Spania nj-ari hari nai ma multu, cã fui di nai ma multi ori aclo, shi cã am multsã sots tu Spania, pi cari nj-adrai în Erasmus. Shi nã videm cafi an. Shi anlu aestu mi-adunai cu elj. Shi nj-ari hari cã easti unã vãsilii mushatã cu, chirolu easti mushat, mãcarea easti bunã, ai tsi s-vedz, pots s-nedz la munti, pots s-nedz la mari. Easti cultura, cred cã tutã cultura nji place. Ma oaminjlji suntu ma caldzã ca tu Olanda? Da, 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 da. Suntu multu, multu ahoryea di olandezi. Olandezii suntu oaminj bunj, ama to themselves. Nu vor s-ameasticã multu cu tini. Suntu ma arãts. Arãts, ashi. Nu, oaminjlji dit Spania zburãscu, nu ti shtiu, ama ma s-opreshti, da, s-ti cu elj, cu vãrã, ashi, ma s-zburãshti un zbor cu elj, pots s-shedz s-zburãshti cu elj unã sihati, ma s-vrei. Elj zãmbescu foarte mult, suntu multu, multu buni, ashi, shi amuzantsã. Shi ti atsea, nu mash tsi ved tu Spania, ma shi cum suntu oaminjlji shi cum mi adarã s-duchescu, cum mi duchescu eu aclo, mi simtu ghini. Shi cã zburãm di aestã, cum vedz tini un cãsãbã ideal ti tini s-bãnedz? Cum lu vedz? Ti minduishi vãrãoarã? Cum, sau, mea, uite, ti ntreb tora, ma s-nu ti minduishi, ti minduishi tora. Da, un cãsãbã ideal ti mini, un ameastic di Olanda shi Spania. Ta s-hibã shi piste di biciclete, ta s-pots s-ti primnji, ta s-hibã curat, s-ai tsi s-vedz, ama shi mãcarea shi oaminjlji s-hibã mshats shi bunj shi nu shtiu cari easti tora cãsãbãlu a meu preferat. Cred cã Barcelona easti. Ma s-voi s-mi duc iuva, cred cã Barcelona shed ma multu. Dar cam ashi, un cãsãbã cari s-aibã di tuti, cu multsã oaminj, cã eu bãnai tu Bucureshti shi hiu obishnuitã cu multsã oaminj shi s-ai tsi s-adari shi ashi cred cã voi s-shed, nu cred cã pot s-shed multu tu un orash njic, cum shidzui tu Olanda, shidzui, Eara njic aclo cãsãbãlu. Da, Zwolle eara un cãsãbã njic, da. Experientsa fu mushatã, cã fu prota oarã cãndu shidzui tu un orash ma njic, nu eara gãlãgie, nu eara multã lumi shi fu relaxant. Ama ma shedz aclo multsã anj, ti mini nu easti ideal. Nji s-aurashti. Exact. Dar nu ti ntribai atumtsea, cãt shidut aclo, neasit shi, nu shtiu, Amsterdam, Rotterdam, eara vãrã primnat, vidzut niheam sau nu avut chiro? Da, da, mi primnai tu tutã Olanda, neshu în Maastricht, în Groningen, în Rotterdam, Haga, Amsterdam, di multi ori. Da. Cu facultatea, cu profesorii di la universitate, adrãm unã excursii cu colegii di facultate shi neasim în Belgia. Eu tsi anvitsai aclo eara relații internaționale. Shi neasim s-videm instituțiile europene. Neasim shi la NATO, neasim la Comisia Europeană, la Consiliul European shi la NATO. Shi vidzum tuti aesti treili instituții mari. Shi fu multu mushat shi putum s-zburãm shi cu oaminj di aclo cari lucreadzã shi avurã chiro di noi. Chiar cred cã avui o experiență unică cu ei shi... Cari va dzãcã cã pots s-lã dzãts la altsã tiniri s-ducã, nu? Adicã... Da, s-ducã, iu nesh shi eu, da. Spre exemplu, tu, la NATO, nu cred că chiar, eu cred, la Consiliul European cred că pots s-nedz ca turist, dar la NATO multu greu pots s-agiundzi. Da, nu shtiu, nu, minduescu cã nu eram la Consiliu, eram shi mini, ma la NATO minduescu cã nu fui. Da, easti ma greu, ashi cred, nu, easti ma, da, nu shtiu, confidențial, nu shtiu. N-avum voie cu tsiva, cu telefoane, cu caduri. Le-a lăsat la intrare. Ashi, da. Shi nesh shi avui chiro s-adar shi excursii în afară, în Cehia, în Anglia. A, cãt erai aclo, cu sotsii. Cãt eram aclo cu sotsii a mei, da, cu cari adrãm multi excursii. Aestã fu nai ma mushat la Erasmus, cã mi primnai. Shi vream s-ti ntreb tora shi, na, s-agiundzem la cumata aestã di tiniri, di generatsia ta. Tsi hobby-uri ai tini, tsi muzicã ascultsã, tsi adari tu chirolu a tãu liber? Hobby-uri, nj-ari hari s-ghivãsescu, nj-ari hari s-neg la munti, s-mi alin pi munti, s-adar hiking. Aestu lucru ãl adar cã tata easti multu hãrios cãndu neadzi la munti shi el mi anvitsã muntsãlj shi ta s-neg cu el shi ti atsea. Shi vã alinats pri mari, nu? Adicã pi cicioari vã alinats pi munti, nu? Aestã e hiking. Hiking, da. Aestu easti hiking-lu. Shi schiul, pot s-dzãc cã iarna neg la schi, easti un hobby, cred. Shi cãndu am timp. Eara s-nj arup gusha di vãrã dauã ori. Ah. Da, pot s-dzãc cã easti un sport dip periculos. Ashã, shi cãndu ma am chiro liber, ma pictez. Ah, ashã. Bravo. Ama nu hiu bunã, n-am talent. Di mini, ashi. Shi mini gioc fotbal, mi-ariseashti, nu hiu bun, s-shtii, dar gioc. Dar tsi muzicã ascultsã? Nu dzãtsem di armãneascã, nu, nu. Di alanti tsi ascultsã? Armãneascã, da, di tuti. Hip hop, rock, pop, reggaeton. Shi tora, manele ma ascultsã niscãnti? Da, shi manele, shi manele. Mea, unã persoanã sincerã. Da. Di tuti. Vream s-ti ntreb tora, cã nu shtiu cãts suntu, vream s-ti ntreb di tuti platformili aesti sociali, dacã hii pi, tora noi him pi Facebook shi va s-alinãm, va u alinãm pi YouTube. Ma, tora tu dzua di adzã, dunjaua shi tinirlji, nai ma multu tinirlji, suntu pi TikTok, Twitter, Reddit, Instagram. Tini hii pi tuti aesti shi ma s-hii, tsi s-adarã pi eali shi tsi adari tini pi eali? Da, hiu pi tuti shi daima nj-avu hari s-am, cafi an, ama s-adar un nau platformã, eu hiu pi ea. Daima fui ashi. Am Facebook, Instagram, TikTok, nai ma multu shed pi TikTok. Nu voi s-shed ashi multu, dar easti adictiv. Ma multu ti entertainment. Ama poati s-hibã shi educativ, depinde la tsi mutreshti shi cu tsi interactsionedz cafi dzuã. Ama, spre exemplu, tini tsã ari hari fotbalul, ama tini mutreshti multu la content ti fotbal shi dai like-uri, comentedz la contentul aestu, ai s-ai cafi dzuã. Atumtsea elj tsã da elj. Ashi. Tsã da elj. Da, anveatsã tsi tsã ari hari a tsia. Anveatsã programa. Da, easti ca pi Facebook, pots s-caftsã lucri, pi TikTok ari buton di atsel di search, ari, nu? Da, pots s-caftsã pi cari vrei tini shi pi hashtag-uri, ufiliseshti hashtag-urli shi pots s-vedz tsi adrã altu cariva. TikTok easti, Cristina, ma multu cu video shi cu video, sau mash video? Mash video, mash video TikTok. Mash video. Pi TikTok nu hiu ahãt anvitsat, nica hiu aush, shtii? Da, da, mash video shi pots s-adari tsi vrei tini. Chiar suntu multsã oaminj cari adarã multi videouri educative pi TikTok shi nu easti mash ti, shtii cã ta s-arãdz aclo. Da, eu cãtse ti ntribai di TikTok, cã multsã dzãc cã suntu di multi chirãturi shi cã Da. Ma tini tora nji dzãts cã ari shi video educative, nu mash chirãturi shi lipseashti s-aledz tini la tsi vrei s-ti mutreshti. Da, suntu multi chirãturi. Shi ti atsea dzãc eu cã easti ma multu entertainment shi ta s-arãdz, s-cheri chirolu. Dar ma s-afli shi ma s-caftsã oaminj cari adarã content educativ, afli shi di ahtari. Da, tut feed-ul a tãu va s-hibã amplin di content bun, di calitati, nu mash chirãturi. Twitter-ul cum easti? Twitter-ul, cã shi mini lu anvitsai Twitter-ul, ari vãrã 2 mesh, nj-ariseashti multu, tini u ufiliseshti Twitter shi tsi caftsã, tsi vedz pi Twitter? Da, cafi dzuã. Pi Twitter eu ãl ufilisescu nai ma multu ca s-ved noutãts, shtiri, news. Hãbãri politice sau? Di tuti, nu mash politice. Tsi s-ntãmplã iutsido. Da, da, politice. Ma multu, Twitter-ul nu prea easti ahãt cu hãbãri di Romãnia, nu? Eu ashi shtiu, adicã nu, tu Romãnia nu s-ufiliseashti. Adicã lu ufilisim, suntu, ma hãbãri nu suntu ahãt di multi, nu? Ma multu din afoarã. Da. Ma multu din afoarã, ashi easti. Ma multu dit America, Frantsa. Easti, tu Romãnia nu easti pentru cã tu Romãnia nu easti popular Twitter, ashi vidzui eu. Eu n-am multsã sots cari s-aibã. S-shtii, da. Da, nu shtiu. Multu nji si pari cã nu shtiu multsã oaminj cari au Twitter shi di atsea nitsi nu pot s-ved multi noutãts, hãbãri dit Romãnia. Ama u ved di iutsido shi easti, pi Twitter pots s-vedz shi chirãturi. Ama shi pi Twitter, nu mash pi TikTok. Easti educativ, da. Pi Twitter ma putsãni video shi ma multu content, hãbãri scrise? Scrise, nu? Suntu ma multu angrãpsiti, pots s-vedz shi caduri, shi clipuri, shi hãbãri angrãpsiti, da. Tu Romãnia, minduescu cã dupã Facebook, Instagramul easti la puteari shi? Adicã au multsã tiniri, prota, nu? Multsã tiniri pi Insta. Da, tora, nu shtiu, ma tinirlji ma ufilisescu Facebook, ma putsãn. Nica lu am, dar da, Instagram easti ti caduri. Mash ti caduri. Nai ma multu. Ma s-mi ntrebi pi mini, Instagramul easti niheamã ma aspartu di cum eara ninti. Tora, nu shtiu, nu ma easti cum eara, eara ma mushat. Lu asparsirã niheamã, dar easti mushat. Nica shed pi el, ta s-ved tsi adarã sotslji a mei. Twitter-ul ma multu cu hãbãri scrisi shi ashi shi informatsii, TikTok-ul mash multu cu video, nu? Achicãsii? Shi Instagram-ul multu cu caduri. Pot s-dzãc cã Instagram, cã eu dzãc cã li ari pi tuti. Ari shi video, shi caduri, shi hãbãri. Da, suntu multi pagini cu hãbãri. Shi ti entertainment shi tut tsi easti pi TikTok, easti tora pi Instagram, sincer. Eu dzãc cã, na, Instagram li ari pi tuti. Pot s-ti ntreb, duchishi ashi ca un, s-adari ca un clasament în funcție de vârstă, cam tsi generatsii, ashi, nu shtiu, ma aushi, ma tricuts, ma njits, cum lji afli pi tuti retselili aesti? Iu suntu ma multu? Cãtse ntreb un singur lucru, dzãc cã, shtii, cã nai ma multsã dzãc cã pi Facebook armasirã di la unã vârstã ma ndzeanã, ma multsã. Shi eu duchii aestu lucru. Da, ashi easti. Ma mult, suntu ma multsã shi aushi, ama shi tiniri di vârsta mea. Cilimeanj nu cred cã ma suntu. Nu? Sora mea nu shadi pi Facebook. Shi ari 18 anj. Nu, nu prea. Tsi agonja, shtii, di la tini, cari nu hii multu largu di ea, dar ea deja nu mai, Facebook-ul nu prea mai ufiliseashti. Nu, nu prea, nu. Shi eu, la vârsta ei, shideam shi pi Facebook. Da. Pi Instagram, cred cã pot s-dzãc cã tuti vârstili, pi TikTok, ma multsã tiniri, shi pi Twitter, di tuti. Di tuti. Di tuti. Generatsiili aesti, shi di la tini, ma nj-pari cã mini nu ma shtiu tsi adari tini, dapoaia s-shtiu di atselj ma tiniri ca tini. Minduescu cã bãneadzã prea multu online, cã suntu aruptsã niheam di realitati, sau nu? Shed prea multu, nu shtiu, cum shed cu nãrli tu telefon, shtii cã tora tu tutã presa, niscãnti ori, tu shtii, tut nã alinã caduri cu oaminj cari suntu tsintsi, shasi shi tut shed cu narea tu telefon, shtii? Da, ashi easti. Putem s-ãncercãm s-shidem ma putsãn pi internet, easti dealihea, ama eu nu cred cã him aruptsã. Cred cã tora noi, tocmai, videm multu ma agonja tsi s-aflã tu lumi, tsi s-adarã tu lumi. Him multu ma conectats, putem s-zburãm, s-nã aflãm multu ma agonja, s-zburãm ma agonja. Shi nu cred cã mash tiniri, eu dzãc cã shi aushi shed multu ma multu pi Facebook. Ved, ved shi mini. Shi eu, ashi easti. Shi nu pot s-dzãc cã easti un lucru rãu. Eu pot s-ved ma multi beneficii dicãt lucri arali. Vrei s-vedz ma multu lucruri buni. Cã minduescu cã, mutrea, uite, ti armãnami easti un lucru bun? Da, eu dzãc cã easti multu bun ti armãnami. Him multsã armãnj dit tuti vãsiliili shi easti nai ma lishor s-nã aflãm pi Facebook, pi pagini, pi grupuri shi shtiu cã suntu multi grupuri di armãnj di iutsido shi cafi un poati. Da, shi ashi easti nai ma lishor s-zburãm, s-mpãrtãshim tsi adrãm, tsi proiecti suntu tu Bucureshti sau tu Albania sau tu Macedonia, shi ashi. Da, uite, easti, tsã dau un dreptati. Shi nu cred cã him aruptsã, cred cã him multu ma conectats. Ma vrei s-ljei pãrtsãli buni, uite, cum zburãm noi tora di lucrurli aesti shi cum tsi adrãm noi tora. Da, da, da. Ma s-ai minti tu cap, minduescu cã ma multu agiutã dicãt aspardzi. Ma, tora, ashi dzãc eu. Nu ari lucru cari s-hibã mash pozitiv, shtii? Da, suntu, pot s-dzãc cã shidem, nu ma zburãm ashi multu cãndu shidem pi internet, nu ma him, nu ma trãim tu prezent ashi multu shi aestu lucru nu easti bun pi termen lung. Adicã easti partea niheam ma negativã. Partea negativã. Cred cã vrui tini, dzãseshi cã him aruptsã, cã nu ma trãim tu prezent, nu ma Da, eara multi, shtii, cã shtii cã suntu multsã cari, mai ales tu presã, shtii cã nai ma multu tu presã, cã dzãc cã, domnule, cã tinerii di adzã, cã nu s-ma adunã, cã shed mash cu, nu shtiu, în mediul online, ma, nu shtiu, na, eu nu hiu simfun cu tsi dzãc elj, cum dzãtseshi shi tini, mash cã ti ntribai s-ved tsi dzãts tini, cum mindueshti tini, shtii? Da, da, angãldãsescu. Ashi cred eu, cã easti un lucru bun, ama suntu shi lucruri negative. Da, cumãts negative, dar n-avem tsi s-adrãm, ashi easti tora, ashi suntu lucrurli. Da, s-andreapsirã ashi, da, nu ai tsi s-adari, tora nu putem s-rolul înapoi shi aoatsi, da. Lipseashti ca di tut, na, s-lom lucrurli buni. Da. Tini acãtsashi shi lucrul shi shtiu cã tora prota oarã adrash tsiva shi tora adari altu tsiva. Cum easti bana aestã di om la lucru? Mea mutrea, ti minduiai tini, tora 2 anj erai la facultati shi tora ari vãrã 2 anj di cãndu lucredz. E ahoryea bana aestã di om lucrãtor? Bana di om lucrãtor easti amplinã. Easti ghini. Vrei s-dzãc tsi adram ninti shi tsi adar tora? Hiu curios, shtii, tsi adrai shi tsi adari tora. Shi ninti, anlu tricut, în august, ahurhii protlu a meu job în HR, în resurse umane, cum tsã dzãsh cã ashi mi mindui eu cã voi s-adar. Shi lucrai la unã agenție de recrutare. Shi tsi adram eu aclo, eram consultant, eram recruiter shi agiutam ma multi companii, firmi s-aflã oaminj ta s-lucreadzã ti elj. Shi noi adram aestu lucru ti elj. Cred cã lucrai aclo 8 mesh shi cred cã adrai pisti 200 di interviuri. Shi azburãi cu multã, multã lumi shi tsãnui multi discutsii, azburãi cu multsã. Multsã muabets, multi muabets. Da, shi mi agiutã multu. Da, mi agiutã multu s-hiu ma azburãtoari shi s-nu ti arshunedz. Da. Shi cunuscui multsã oaminj dit multi domenii, industrii. Mi-adrai un networking, ashi, ta s-dzãc, di carierã. Tora chiar pot s-dzãc cã shtiu multsã oaminj di cari lucreadzã aclo. Da, tini cãftai oaminj mash ti un lucru, i ti ma multi lucri, ti ma multi domenii? Ti ma multi domenii. Ma multi domenii shi ma multi joburi. Cãftai shi manageri cari eara nai ma analtu nivel, ama shi specialishti cu 1 an, 2 anj di experientsã shi eara multu versatil. Avui multi proiecti. Cã nu zburai mash cu oaminj cari vrea s-hibã muzicieni. Da. Dzãc, shi diferite niveluri de cunoștințe. Ca industrie, recrutai pentru multu ti industria farma, medici, ingineri, marketing, human resources, supply chain, cama aesti furã industriili. Shi tora adari altu tsiva. Da. Mi minduii cã voi s-adar altu tsiva. Fu mushat la agentsie, ama fu putsãn competitiv shi nu fu ti mini. Vream ma multu, vream s-ved tsi pot s-adar altu tsiva. Shi tora lucredz la SLB, cari easti unã companie di energii shi lucredz pi procurement, pi supply chain. Tot tu limba englezã. A, tora lucredz tu englezã? Da. Tora pi englezã. Shi tsã ariseashti ma multu tora? Da, da, nj-ari hari multu. Easti multu ahoryea di tsi adram ninti, cã nu ma zburãscu, nu ma am interviuri, nu ma trebuie s-caftu oaminj shi s-adar targete, cari eara putsãn stresant. Tora am, eu ca în procurement, eu adar, ancupãr lucri, echipamente ti angajatslji noshtri cari suntu pi teren. Shi ashi, da, nj-ari hari, easti interesant. Da, minduishi tu yinitor s-alãxeshti sau ti minduishi tsi vrei s-adari ma largu? Da, cred, nu shtiu tsi s-adar. s-schimbã pisti 5 anj. Eu tora voi s-continui tut pi aestu domeniu, pi supply chain. Ama eu canãoarã nu shteam tsi s-adar, cum suntu niscãntsã cari shtiu di la 14 anj, eu voi, eu vreau, da, shi unii shtiu di la 14 anj tsi vor s-adarã. Ama mini nu dzãc cã nu shtiu tsi s-adar cu bana mea, shtiu tsi s-adar, dar hiu genul di om tsi vrea s-veadã ma multi oportunitãts shi s-nu shadã tu un job tutã bana shi s-descoperã ma multi, ma multi lucri. Lucri, domenii shi s-ved pisti anj cari easti nai ma bun lucru ti mini. Cã cred cã mash ashi pots s-vedz cari easti nai ma bun lucru, da. Cã tora ti aveam dzãsã di ntribãri shi hai cã pãn tu soni minduescu cã s-mutrescu un doi la noi, cã uite, avem dauã ntribãri. Shi eu, da. Flori Costea nã ntreabã cara s-hibã s-andreagã un proiectu tu cari s-hibã minats tiniri armãnj di ma multi vãsilii, cari mindueshti cã va s-hibã, cã poati s-hibã tema nai ma interesantã? Adicã, ea, shtii, tsi dzãtsi, shtii cã s-ma adrarã niscãnti proiecti, da, cu tiniri armãnj dit Arbinushii, Machidunii, dit Gãrtsii, shtii? Shi nã ntreabã dacã mindueshti la vãrã temã interesantã cari s-lji atragã pi elj, pi tuts, adicã, shtii, ma s-lji adutsem, tsi adrãm cu elj, s-nu nã mutrim un la alantu. Poati s-hibã ashi tsiva s-ti atragã? Putem s-adrãm un proiect. Eu mi minduescu cari suntu, în comun noi him armãnj, ama cari suntu lucrili cari suntu ahoryea dit armãnjlji dit Romãnia sau dit Gãrtsii sau dit Vãrgãrii shi ashi. S-azburãm cari suntu, cari easti cultura di armãnj, dit cafi crat. Dit cafi crat. Putem s-adrãm un workshop di muzicã sau di gioc. Cam ashi putem. Ca tuts alantsã dit cafi vãsilii. Da, shi ta s-promovãm shi ta s-anvitsãm ma multi di cultura armãneascã dit alt crat. Cred cã easti unã idee bunã. Shi mutrea, shi Daniela Costea nã ntreabã, dzãsi, bravo, Cristina, dzãsi, ti mindueshti tsi lipseashti s-adarã CTRM shi sutsata s-aproachi ma multsã tiniri ca tini? Bunã ntribari. Marea ntribari, shtii, cã totna dzãc, cum putem s-atrãdzem tiniri? Nu shtiu, cred cã putem. Shi mini e grea ntribarea, s-shtii. Da, easti grea. Tsi eu cred cã putem s-adrãm, ta s-atrãdzem tiniri, nu cred, nu, trebuie s-atrãdzem tiniri cari vor s-adarã lucri cu CTRM shi cari suntu proactivi. Ama ca s-avem vizibilitate shi ta atselj tiniri armãnj s-shtibã cã noi existãm shi easti un consiliu di armãnj cari adarã eventuri, trebuie s-him ma vizibili, cred eu, pi retselele di socializare shi s-adrãm ma multu networking shi s-nu obligãm pi can s-yinã, ama mash s-zburãm cu harauã di tsi adrãm noi, s-him, Da, easti bun, uite, easti, da, s-zburãm cu harauã, cari va s-yinã. Nu shtiu. Easti chiar un lucru bun, cã ahãt chiro cu cãt zburãshti di tsi adari, cu pasiune shi, da, shi. Shi nã turnãm la ntribãrli a noasti. Vream s-ti ntreb, tora cã lucredz, ma ai chiro shi di altu tsiva? Cum e chirolu a tãu tora? Ma ai chiro, cã mea, ma nedz shi cu CTRM-ul, ma nedz la master, ma nedz la lucru. Cum e chirolu a tãu tora? Easti mplin, am 8 sihãts pi dzuã lucredz shi dapoaia nica dauã sau trei neg la master shi easti dzua mea mplinã. Nu cafi dzuã, ama stãmãna mea shi aratã. Shi am chiro, pot s-dzãc cã am chiro. ti mini. Ama cred cã anlu viitor va s-hibã ma ghini, ca s-dipisescu cu masterlu. Dar ashi va s-ai ma multu chiro. Tora da, ashi easti normal. Tora hiu adult. Nu ma hiu studentã. Da. S-nã turnãm niheamã, shi cã s-shtii cã tricu unã sãhati shi ma avem nica dauã ntribãri. Ghini. Tricu agonja. Da. Minduescu cã, ca tuts ashi, cã tuts shtiu aestã, erai la multi numtsã armãneshti, nu? Da. Vãrã aradã ashi tsã ariseashti ma multu di... Nu ti ntreb di atseali negative, ti ntreb di atseali pozitive. Tsi aradã tsã ariseashti ma multu? Da, nesh la multi numtsã. Arada cari easti favorita mea, cred cã aluatlu, cari s-adarã ninti di numtã, cred cã gioia, shi easti mushat. Meslu tricut eram la featã, mash la featã, da. Cusurina mea adrã numta meslu tricut. Shi eram shi eu aclo shi eram surata naima mari shi fu mushat ti mini, cã, na. Shi cãntitsi, nu, unã altã, cu soia. Eara shi cãntitsi, da. Giucãm, easti unã aradã mushatã, cari ari un simbol mushat. Agiumsim tu bitisitã, s-dzãc ashi, shi totna tu bitisitã avem trei ntribãri ti tuts. Prota, tsi zbor armãnescu tsã ariseashti nai ma multu, i ma s-ai ma multi, nã dzãts. Un zbor cari nj-ari hari, minghiushi. Aesti, tsi li poartã featili, nu? Da. Mushat. Minghiushi. Nj-ari hari cum sunã. Minghiushi, e. Tsi mãcari armãneascã tsã ariseashti? Piperchi tsãrgãsiti. Shi mini. Ca multsã. Shi tu soni, tsi cãntic armãnescu? Mi ariseashti multu Sirma Guci, shi cãnticlu meu favorit easti Mutrescu luna, di Sirma Guci. E, Sirma adrã multi cãntitsi mushati. Da. Dealihea. Da. Ashi, tu soni, nu shtiu, vrei s-nã dzãts ndauã zboarã? A njia nj-arisi muabetea, s-dzãc cã ndreptu. Pitreatsi Maria aoatsi tora shi pãnã la zborlu di soni, nã ma deadi Maria unã ntribari. Dit Machidunii, ashi, tora di la Santa Algica. Da. Ti minduishi, Cristina, cari easti calea, icã cum ma ghini s-cunoscã tiniri armãnj dit statili balcanitsi? Cum easti, cum s-hibã ma ghini s-lji cunushtem pi alantsã? Aestã ti ntreabã. Santa Gica easti din Machidunia di Nord. Cum easti ma ghini s-cunoascã, shtii? Cred cã pi platformele de socializare. Da, pãnã cum dzãts, da. Nai ma lishor. Cam ashi easti nai ma lishor. Ma s-aibã shi elj un CTRM di-a lor sau grupuri pi Facebook. E, tu Machidunii easti, e. Achicãsii, dar shi hiu sinfun cu aestã, cã nu pots s-nedz ashi multu agonja aclo, ma cu dauã clicuri agiumseshi shi tu Arbinushii, shi tu Machidunia, shi tu... Da. Cam ashi. Bun, apãndãsim shi la aestã. Shi dzã-nj tu soni, ma s-vrei s-nã dzãts ndauã zboarã. Da, haristo ti cãliseri shi ti ntribãri. Tsi pot s-dzãc, cã hiu multu hãrioasã cã azburãi aua shi cari va s-yinã la CTRM shi mutreashti la podcast s-zburascã cu noi shi ta s-adrãm lucri mshati deadun pi viitor. Mshat. Dip mshat dzãseshi shi s-shtii cã shi eu tsã dzãc ndreptul cã nj-arisi muabetea shi mea cã nu alãtusim ahãt di multi zboarã shi ma s-ma alãtusim, dau cu iertari, cã aestã easti. Da. Shi tsi s-vã dzãtsem, s-nã avdzãm cu ghini shi sigura gioia alantã va s-avem iara unã muabeti dip mshatã cum fu shi adzã. Shi va s-videts, va s-dãm hãbari dumãnicã cari va s-hibã. Searã bunã shi ti bash, Cristina, nã avdzãm. Searã bunã! Haristo, pa, pa.